Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-agi n Beddemma. Aql-aɣ nebda ass-agi uqbel 9, akken tfuk kan temlilit terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, nenna-yas ilaq ad nessefreḥ wid ur yeslan ara belli terbaɛt n la JSK terbeḥ timlilit-ines ass-akini zdat n Paradou, sin yiswiyen ɣer yiwen, d ayen yessefraḥen, d lferḥ d ameqqran, alḥemdullah, atan finalement tekkes le blocage psychologique-nni i tesɛa terbaɛt, xas akkenni texṣer deg uḥric amenzu s yiwen yiswi ɣer ulac, tessaweḍ deg uḥric wis sin akken ad texdem remontada, ad terbeḥ, ad d-tawi iswi, wa ad terbeḥ, akka i wen-id-nenna ihi. Donc, terbeḥ la JSK, tout ça, bien sûr, grâce les joueurs, grâce diɣenni i usleɣmay Rabeḥ Ben Ṣafi, ad yili d netta i d le porte-bonheur n la JSK, amer d lebɣi, ad t-ǧǧen kan d netta ad ikemmel, ama s cchur, ama aseggas, ad nwali ar wanda ara yessiweḍ terbaɛt la JSK, il faut lui donner sa chance, yeɛni lḥaqiqa, les recrutements kan akka, awi-d, akken qqaren, yella yiwen lemtel ass-akini mmektaɣ-t-id, yenna-yas, aḥutiw, ayma yeffeɣ-d deg waman, ara yeẓra nnfeɛ n waman-nni. Wama ticki yella deg waman, ur yettḥussu ara s waman-nni. Donc, akkagi, amer lebɣi, Mass Ben Ṣafi yexdem leqdic lɛali, iqubel ass-akini tarbaɛt, xas akken i texṣer deg uḥric amenzu, akka wen-id-nniɣ, niqal texṣer dinna, texṣer s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi la touche de l'entraîneur, teffeɣ-d deg uḥric wis sin, dinna Mass Rabeḥ Ben Ṣafi yerra-d tilufa ɣer ubrid, yerra-d tilufa ɣer ubrid, imi yewwi-d iswi, truḥ la connexion-nni diɣenni, ur ẓriɣ ara tettruḥ la connexion, imi ara nxeddem akka leqdic-nneɣ, daymen tettili-d déconnexion sur Vuta. Donc, yuqem, amek i s-qqaren, yewwi-d umbeɛd aya Mwaki di dqiqa tis 48, yerra-d snat trebbuyaɛ ɣer le même niveau, 1 à 1, umbeɛd Buxencuc yewwi-d di dqiqa tis 76, yewwi-d iswi i s terbeḥ la JSK, d rrbeḥ amezwaru i d-yellan dakini di Tizi Wezzu, deg mi tebda tilɣuɣa yeɛjaba di tilɣuɣa, xaṭer terbeḥ akken teẓram di la coupe, teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, télémini Tiert dakini, mais ass-akini terbeḥ di tilɣuɣa, timlilit-ines yettwawexxren n wass wis 7 i tettwawexxer temlilit-akini. D timlilit ideg i d-yekka Mejadel, Mejadel i yuraren ɛla ḥsab Les Échos i ɣ-id-yewwḍen, yeqqureɛ mliḥ les buts-ines, u yessaweḍ ad d-yeḥbes kra les arrêts akka d lɛali-ten. Donc, yekka-d Mejadel, Geṭṭal, Neccaṭ, Ben Zayed, Ṭaleḥ, Ṭaleḥ mbeɛd yeffeɣ di dqiqa tis 84, yekcem-d Nayt Salem, le jeune Nayt Salem, ilaq ad s-lɛaben. Uqasi diɣenni, mbeɛd yekcem-d Uld Ḥemmu di dqiqa tis 46, yurar Ḥerrag, timlilit merra, Buɛaliya, umbeɛd yekcem-d Ben Saḥa di dqiqa tis 73, Genina, Menṣuri yeffeɣ, Menṣuri yeffeɣ-d, yekcem-d umbeɛd Buxencuc di 46, di dqiqa tis 46, u yewwi-d iswi di dqiqa tis 75, akked Mwaki, Mwaki i d-yewwin iswi i s terbeḥ la JSK, akkagi ihi, terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, c'est surtout le blocage-nni psychologique i iruḥen akkagi, ad sen-nini bravo i les joueurs n la JSK, xas akken i xesren, xaṭer acḥal d abrid ad xesren, umbeɛd ẓẓay fell-asen bac ad remontin, bac ad égalisin. Ass-akini ssawḍen akkagi, rebḥen, xas xesren, umbeɛd rebḥen. Ad d-nernu kan diɣenni seg imyuraren, xas yella le blocage psychologique akini, tura imahat ar zdat ad tuɣal xir n wayakini, xas yeɛni mazal lexṣaṣ, mazal lexṣaṣ. Tura, d acu ad d-nini kan, ad s-nini tanemmirt i Ben Safi. Donc, d netta i d asleɣmay ibedden ɣer terbaɛt imi Ɛemrani iruḥ, yuɣal-d Ben Safi Rabaḥ, d netta i iqurɛen axxam, akken qqaren. Donc, tessaweḍ la JSK ass-akini, ihi akkagi terbeḥ timlilit-ines tamezwarut. Meɛna mazal, mazal leqdic ar zdat, xaṭer tura ad tili, ad teqḍeɛ kan, ad teqḍeɛ le Paradou ɣer umkan wis, dima pratiquement ad qqiment, ad teqḍeɛ ar umkan ideg i tella, 14e place, xaṭer d nettat kan i yellan ar zdat-s. Donc, ad tessiweḍ tura, tesɛa, la JSK tesɛa tineqqiḍin, am nettat am Paradou, i d wi turar ass-agi, i terbeḥ ass-agi. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temlilit-akini. Nniɣ-as ur ttṛajiɣ ara arma d 9 bac ad d-nawi tadwilt-nneɣ. Nniɣ-as axir ad d-nawi akkagi tura. Ad d-iniɣ kan diɣenni llant-d temliliyin ass-akini, CRB akked Lmuludya n Lezzayer xedment ulac ar ulac, d ass wis xemsa n tilɣuɣa i yettwawexxren. L'USMA akked Sṭif d ass wis sebɛa tettwawexxer diɣenni lmatch-akini, xedment match nul, 1 à 1. Donc, Sṭif terza ɣer l'USMA, texdem dinna yiwen yiswi ɣer wayeḍ. La JS Saoura i irebḥen tarbaɛt n CSC, tefrin-id CSC, CS Constantine yellan tettazzal mliḥ, tefrin-itt-id, tuɣal-d terbeḥ-itt s tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà d acu ara d-nini. Tura timliliyin i d-itteddun, bien sûr, timlilit tamezwarut ara d-yilin ass n 7 décembre akini, donc ass n ttlata, ma ur ɣliṭeɣ ara, donc voilà, on est le 3, 4, 5, 6, 7, ass n larebɛa, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ma ur ɣliṭeɣ ara, ass n larebɛa, surfet-iyi ad d-waliɣ dakini la date. Normalement, ad d-terzu larebɛa, ad d-terzu ar dakini, neɣ ad d-terzu ar dakini, ma ur ɣliṭeɣ ara, la JSK. Ih, ad d-terzu ar dakini larebɛa, ad d-terzu ar unnar umenzu n novembre dakini, ass n 7 décembre akini, donc le 7 décembre, mercredi, d ass wis 13 n tilɣuɣa. Umbeɛd ad d-tili temlilit n la coupe, ad terzu ar Ɛin Defla terbaɛt n la JSK, anda ara turar nettat d Skaf Lexmis. Donc, uqbel aya, ad terzu la JSK ar Magra, qbel ad terzu ar Magra ass n 11 décembre, umbeɛd 11 décembre ad terzu ɣer Ɛin Defla, anda ara turar timlilit n les éliminatoires la coupe n ddabex uḍar, taxbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, les 16e de finale, nettat akked Skaf n Xmis, Xmis Melyana, normalement. Donc, ad urarent timlilit akini, ad tt-urarent di Ɛin Defla. Umbeɛd, d acu yettrajun diɣen la JSK, tesɛa timlilit leɛḍil nniḍen i tt-yettrajun ass n 20 décembre. 20 décembre, d acu ara d-yeɣli? Le 20 décembre ad d-yeɣli, c'est un mardi. Ad terzu ɣer Wehran, anda ad turar timlilit akini n leɛḍil. Umbeɛd ad tfak timlilit ara yeɛren s waṭas dakini deg unnar umenzu n novembre, nettat akked CRB. Donc voilà, la 15e journée, ad turar dakini bac umbeɛd kullec ad ifak akkagi weḥric amenzu, tilɣuɣa. Neḍmeɛ s yir yimir, la JSK, bien sûr, quand même, tesɛa acḥal n temliliyin i d-mazal. mazal-as-id Larebɛa, Magra, Lmuludya n Wehran akked CRB. Rebɛa temliliyin, rebɛa temliliyin, lmeɛna-s 12 tnuqqiḍin, 12 tnuqqiḍin, rnu ar tesɛa i tesɛa, tezmer ad taẓ mliḥ ar zdat. Pourvu kan tiyiḍ diɣenni ad xesrent neɣ ad xedment les matchs nuls ar zdat. L'essentiel, la JSK ilaq ad texdem lmeǧhud-is akkagi. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini, il y a pas grand chose à dire tura. Ad nerju les réactions azekka, ad nwali d acu ara d-inin, d acu kan, akka wen-nniɣ, Rabeḥ Ben Ṣafi d netta i d le porte-bonheur n la JSK, iban-d belli yesɛa quand même, yettwali mliḥ tilufa, xas malgré sa jeunesse, amer d lebɣi ad s-fken l'occasion ad d-yessken d acu yessen, ad s-fken l'occasion ad rjun, ma iɛǧeb-as ad rjun 3 cchur, 4 cchur, uqbel ad d-rekrutin, ten ad ttrekrutin kan, awi-d kan, amer d lebɣi ad s-fken la chance, imahat ad iqeɛɛed timsal mliḥ di la JSK, d netta yessnen mliḥ axxam amek yetteddu. Voilà d acu ara d-iniɣ, ad nfak kan, bien sûr, s la Coupe du Monde. La Coupe du Monde, ass-akini, tella-d temlilit, les Pays-Bas akked les USA. Donc, tlata terbeḥ, les Pays-Bas rebḥen 3 yiswiyen ɣer 1. Donc, les Pays-Bas ad ɛeddin ar weḥric i d-iteddun, les quarts de finale, imi éliminin les États-Unis. Ma l'Argentine, Tefriqt, les déconnexions akini, bezzaf les déconnexions i d-iḍerrun, malheureusement. Voilà. Tuɣal la connexion tettruḥ, tettuɣal la connexion ɣur-neɣ, ur neẓra acuɣef. Chaque fois, ur ẓriɣ balak c'est chargé le système akinu. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, tanemmirt-nwen wid i d-ikecmen dihina. Ur tettut ara, nniɣ-awen ilaq ad d-txedmem j'aime, ttwaliɣ 14 yid-wen, aql-aken 162 yid-wen, tzemrem ad d-txedmem kra les j'aime, amer la moindre des choses, imi ara d-tkecmem akka, ad d-twalim leqdic i nxeddem. Voilà, d'ailleurs, wen-d-iniɣ, c'est un peu décevant, imi ara ttwaliɣ ur d-xeddmem ara les j'aime-nni, je suis un peu déçu, hein. Yiwen n lweqt, nniɣ-as ulac fell-as, mais à la longue, à la longue, c'est décevant. C'est décevant, pourtant, nettawi-awen-id lexbarat, mačči ḥaca-ya. D'ailleurs, atan xedmeɣ-awen-id une vidéo anda d-expliquiɣ ɣef la Super Ligue africaine. Tzemrem ad tettwalim akka di la chaîne-nneɣ, wwiɣ-awen-id même le document-nni n la CAF i d-ihedṛen ɣef, donc, ɣef la Super Ligue africaine. Ilaq la JSK ad texdem lmeǧhud-is bac ad taẓ ar zdat, bac ad tili gar trebbuyaɛ ara d-ittekkin i la Super Ligue africaine. Surtout la première édition, elle est très importante, axaṭer tiyiḍ umbeɛd, c'est un championnat. Llant tid ara iṣubben, llant tid ara d-yalin. Akka iḍerru le championnat dakini. Ilaq diɣen ad teẓrem, kul tamurt, maximum trebbuyaɛ ara d-ssikint, ad d-ikkint tlata. D acu kan, c'est strict, ilaq ad sɛunt une très bonne gestion. Balak tura ma tewweḍ-d Mobilis akkagi, ad tili une très bonne gestion, donc ad xedmen un dossier bien ficelé, ad d-ikki la JSK, nettat akked kra n trebbuyaɛ tmurt n Lezzayer, la Super Ligue africaine, d ayen ara d-isbeggnen mbeɛd tarbaɛt n la JSK, mačči di tmurt-nneɣ kan, même i tmura n berra, u diɣen ad terbeḥ idrimen imeqqranen, d ayen ara yessiwḍen ad xedmen les centres de formation, ad xedmen un centre de formation dakini, anda ilemẓiyen nneɣ n dakini, i tmurt n Lezzayer, i tmurt n Leqbayel, ad ttunṭrinen deg-sen, ad ilin c'est des joueurs ar zdat ara yuɣalen ad tturaren mi tmura n berra. Tura, c'est un métier qui rapporte. Yella deg-s rrbeḥ, voilà, d ayen i sen-nettmenni i ilemẓiyen-nneɣ, surtout wid yesɛan le talent lɛali, akka di le domaine akini. Donc voilà, akka tettwalim la photo-yakini i d-tewwi la JSK di la page officielle-ines, d le but i d-yewwi Mwaki di dqiqa tis 48, akka t-id-tettwalim dihina. D yiwen yiswi icebḥen, voilà. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, tessefraḥ ass-akini la JSK, tessefraḥ s le but akini, s les deux buts aki d-tewwi Mwaki akked Buxencuc. Mwaki yewwi-d iswi di dqiqa tis 48, c'est-à-dire akken bdan kan la deuxième mi-temps, yewwi-d iswi. Ma d Buxencuc, yewwi-t-id di dqiqa tis 73. Voilà, lweqt ideg ṣḥab Paradou wwin-d iswi-nsen di dqiqa tis 7. D ayen nniqal yerẓen ifadden i la JSK, taggara xedmen lkuraǧ iman-nsen, ssawḍen ad d-awin sin yiswiyen ɣer yiwen, u ratin diɣenni, nesla diɣenni, netbeɛ, ur nekk ur rziɣ ara ar wennar, malheureusement. Mais nesla-yas à la radio n Tizi Wezzu, dakini, nesla-yas ratin, ya ratin kra les occasions nettes bac ad d-awin iswiyen nniḍen, même i taggara akk-ya temlilit, ṣḥab Lparadu seyyan ad xedmen des contres, bac ad xedɛen la JSK, akka meswi amezwaru i d-wwin. Taggara, ça n'a pas marché. Alors, ad s-nini bravo i la JSK, bravo i Mass Ben Safi, i ixedmen leqdic lɛali ass-akini. D akken ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.